Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ 136-րդ Սաղմոսն եմ եւ այս առտու հոն կը կարդայի եւ այս շաբաթ Ամերիկայի ամէն կողմ շնորհակալութեան տօնը կը տօնեն։ Եւ գիտեմ, որ ուրիշ երկիրներ ալ կը տօնեն, բայց չեմ գիտեր որ երկիրները։ Բայց մեզի համար ամէն օր շնորհակալութեան օր պէտք է ըլլայ, որտեւ Տէր Աստուած, Յիսուս Քրիստոս, մեր Հայրը շատ մեծ գործեր ըրած է մեր կեանքի մէջ։ Ամենէն մեծը, որ փրկութեան պարգեւն է եւ մեզի կու տայ յաւիտենական կեանք։ Ասի արդէն մեր սիրտը ուրախութիւնով, շնորհակալութիւնով պէտք է լեցնէ։ Բայց երբ որ այս 136-րդ Սաղմոսը կը կարդայի, կ'ըսէ. «Գոհացէք Տէրոջմէն, վասն զի բարի է, վասն զի անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է։ Գոհացէք աստուածներու Աստուծմէն, վասն զի անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է։ Գոհացէք տէրերուն Տէրոջմէն, վասն զի անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է»։ Եւ վերջը կը շարունակէ եւ քանի անգամ կ'ըսէ. «Անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է»։ Այսօր ողորմութիւնը Տէրոջը յաւիտեան է, յաւիտենից յաւիտենից, յաւիտեանս յաւիտենից։ Եւ ես ուզեցի Տէրոջմէն, ըսի, որ Տէր, յիշեմ այս շաբաթ ամէն օր բան մը, որ դուն ինծի համար ըրեր ես, եւ ես ուրախութիւնով, շնորհակալութիւնով լեցուիմ։ Եւ այս պատմութիւնը միտքս եկաւ, որ պատահեցաւ հօրս եւ ինծի, եւ Փոլն ալ հոն էր, բայց Փոլը ուրիշ օթոյի մէջ էր, ինքնաշարժի մէջն էր, քանի որ մեր հօրը օթոն Մերսիդես էր, եւ 1962 կամ 63-ին իրեն նուէր տուեր էին Գերմանիայէն, եւ այս օթոն միասին քշելով մենք Եւրոպայէն ինքը մինչեւ Լիբանան բերաւ։ Եւ այս օթոն, քանի որ կը հիննար, Փոլը ուզեց, որ նորոգութիւններ ընէ եւ մոթորը շտկէ, այս ընէ, այն ընէ, որ երբ որ տէտին Լիբանան գայ, մենք Մանսուրիէի մէջ էինք այն ատեն, եւ Փոլը եւ ես մեր դպրոցը, որ Տպայայի մէջ էր, Լոյսի եւ Կենաց վարժարան, հոն կը ծառայէինք Տէրոջը, եւ մեր Փանիէլի մէջ, Մանսուրիէի գիւղի մէջ, Փանիէլի մէջ միսիոնարութեան մէջ էինք, եւ երբ որ այս շաբաթ, այդ շաբաթը, որ տէտին Լիբանան պիտի գար, Փոլը կարգադրեց, բերաւ օթոն պատրաստուած կարաժի մէջ դրաւ։ Եւ իրիկուն մը, որ հայրս հոն էր, տէտին եւ ես օթոն մտանք, Փոլը ըսաւ, որ տէտի, ես իմ օթոս ետեւէն հանեմ, եւ դէպի այսպէս զառիվար էր մեր միսիոնարութիւնը, զառիվարի վրայ էր Փանիէլի շէնքերը, եւ երբ որ օթոն ետեւ բերաւ, որ տէտին ինքն ալ ռիվերս ըրաւ, ինքն ալ ետեւ ետեւ գնաց, որպէսզի մենք երթանք մեծ մամայիս եւ մեծ պապայիս տունը, եւ Արուս մօրքուրս ալ այն ատեն հոն կ'ապրէին Էշրեֆիէի մէջ, եւ գիշերուայ ճաշը իրենց հետ պիտի ուտէինք։ Երբ որ տէտին օթոն ետեւ բերաւ, կարծես թէ երէկ պատահեցաւ ասիկա, պրեքերը չաշխատեցան եւ սկսաւ օթոն այնպէս վար երթայ ճամբայէն, որ տէտին սկսաւ կիրերը փոխել, կիրերը ճիշդ հոս դիրեկսիոնին ետեւն էր, եւ սկսաւ գնաց դրացիին պատին նոյնիսկ քսուեցաւ օթոն, որ կեցցնէ օթոն, քանի որ պրեք չկար օթոյին մէջ, եւ երբ որ կ'երթայինք, սկսայ խորհիլ. «Տէր Յիսուս, եթէ այս դիրեկսիոնին մէջ տէտին զարնուի, պիտի մեռնի»։ Մոռցայ, որ ես օթոյին մէջն եմ։ Հօրս վրան անչափ կը գուրգուրայի եւ սկսաւ շատ բաներ փոխել եւ ինծի ըսաւ, որ օթոն պրեք չունի։ Գացինք ծառերուն քովէն, այսպէս ճամբուն վրայէն եւ վերջը գացինք մեծ, մեծ երկաթէ լոյսի բան մը կար, կարծես թէ մեծ փարոսի պէս անտեղը, գացինք եւ անոր զարնուեցանք։ Երբ որ զարնուեցանք, քանի որ հին ատենուայ Մերսիդեսները, հիմա չեմ գիտեր, բայց անչափ զօրաւոր մարմին ունէին, որ մէջտեղէն ծռեց օթոն երկու կողմէն այդ մեծ սիւնին, եւ մենք երկուքս ալ ոչ տեղ մը զարնուեցանք, ոչ գլուխնիս զարնուեցաւ, բան մը չեղաւ մեզի։ Երբ որ օթոյէն դուրս ելանք, բոլոր դրացիները վազելով եկան մեզի ջուր, չեմ գիտեր, շատ վախցած անշուշտ ելանք։ Փոլը իր Ֆիաթով մեր ետեւէն եկաւ եւ ըսաւ. «Տէտի, ի՞նչ եղաւ»։ Ըսաւ, որ տղաս, երբեք պրեք չկար օթոյին մէջ։ Եւ գիտեմ, որ Տէրը մեր կեանքը ազատեց այդ օրը։ Կ'ուզեմ Տէրոջը շնորհակալութիւն տալ այսօր, որովհետեւ իր ողորմութիւնը յաւիտեան է։ Ամէն օր մենք Տէրոջը ողորմութիւնը կը վայելենք, շատ անգամ չենք գիտնար, շատ մեզ փորձանքներէ, չար բաներէ կը պահէ Տէրը եւ մեզի համար մեծ գործեր կ'ընէ, եւ կը հաւատամ, որ ամէն օր Տէրը հրաշքներ կ'ընէ, ըրաւ հրաշքներ, պիտի ընէ հրաշքներ եւ կ'ընէ հրաշքներ։ Այսօր սիրտս շնորհակալութիւնով լեցուեցաւ, որ Տէրը այդ օրը տետիին եւ իմ կեանքս ազատեց, քանի որ մեզի համար նպատակ ունէր։ Եւ այսօր օր number 1, առաջին օրը, որ պիտի սկսիմ Տէրոջը յիշել հրաշքները եւ պատմել հրաշքները։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։ Դուք ալ յիշեցէք, դուք ալ միտքերնիդ բացէք այդ տուփը, միտքի խորհուրդներու տուփը, եւ ըսէք, որ Տէր, յիշեմ ինչեր ըրեր ես, որ քեզի փառք տամ այսօր, եւ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։